Hello, welcome to the my YouTube channel. Jotono lamsogo ani YouTube channel o. Hinkhe tini ang nogo tomang tomang boring wngwi selesuka. Hinkhe ang tini o jaga o phaya balokha ba tini hinkha khe Khumulwng ni museum nainani haijak. Ang norokno phunuknai museum bisingo tamo tamo tong, norok ani logi tongdi, ang norokno phunuknai. मैं अभी म्यूजियम के अंदर जाने वाले हैं, घुसने वाले हूँ। अभी मजा आएगा ना। जो भी हो, मैं अभी जाके देखूंगा क्या है म्यूजियम में। अभी अंदर घुस गया, देखो क्या है म्यूजियम में। तुम लोग भी देखो, ये क्या क्या है। मुझे तो ये क्या है, मुझे नहीं मालूम। Belai khe naithothok nai naidi, chini Khumulwng museum o je nukya khorok hwnkha khe, norok phai naiphai mano, belai khe naithothok, je nukya tongnai rok comment khaidi, norok phai naiphai mano, je nukya tongnai rok ang location rinai bo jaga o thik jaga, tabuk bo Khumulwng museum nukya kwbangma borok tongo, phai naiphai mano norok. So, tei kaisa jaga phai sokphaikha museum bisingo, nai naidi o jaga o hwnkha khe chini agini je tamjaknai, mwsajaknai kwbangma kham rok kwbangma tongo o jaga o, norok nai nai mano. Sumui tei wathop rok bo norok nugwi manai, omo sumui rok wathop rok nukya se balokha ang le, amo agi rogo hwnkha khe besibak tano tamjago tabuk. Hinkhe norokno ang je phunukmani do norok kwbangmano nugwi mankha naithok naithok hai da. Hinkhe next tabuk ayang saka o thanai tamo tong tabuk nailainai. Norok bo ani logi tongdi ang norokno phunuknai. Tabuk khe finally saka o ang phai sokphaikha. Tabuk norokno ang phunuknai o jaga o saka o tamo tamo tong. Norok naimanai o jaga o risa rok, tak borokni risa rok kwbangma o jaga o amo hai khe ri tono o belai khe naithothok khe chini agini siri sitini kanmung chumung rokno amo hai khe tono o. Hinkhe norok ani vlog no bahai nangjakha sari norokno ang amo hai khe chini agini siri sitini kanmung chumung rokno amo hai khe phunugwi nai norok bahai ma tongkha norokni khao norok ano sai khna rwdi. Ang le belai khe tongthokha chini tei waisa amo hai khe ang nugwi manmani bagwi nai tabuk naidi ang norokno phunugwi tongo haino hai. Tabuk se chini kanmung chumung rok twrwk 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 khe bui hino hai khe bo bui sai mano chini tak borokni risa rok. So, ang norokno tei kaisa phunuknani ang thangwi tongo, tabuk amo hwnkha khe chini ganthi rok, hai khe bo chini mala rok, chini puisani mala rok takjak, amo hai khe kwbangma o jaga o tongo. Tabuk khe chwng o museum guluk bai kha, tabuk khe chwng phataro thang sinai, phataro thangwi nai o jaga o boroi chajaknai rok tongo hinwi sai mano, hai phano tabuk boroi chanani thang rwnai. Tabuk aroni ongkhor sinai chwng, tabuk chwng no boroi chanani bagwi chwng thangwi tongo. Tabuk hwnkha khe chwng o museum bisingni ongkhor kha, tabuk khe chwng kisa boroi chalai yarana. So norok ani video no paiyasak last jora naidi, norok museum o tamo tamo tong norok nai manai. Paiyasak nai tongdi ani video no, tei waisa malai phirano.